Yidir Bellali-agi i d-tettwalim di ttṣawra-agi, d anaẓur, d amyaru, d amedyaz. Nemlal-it-id ass n larebɛa 12 décembre 2018, ilmend n rreḥba n wedlis i d-yettilin deg wexxam n yedles Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri n temdint n Tizi Wezzu. Nesteqsa-t ɣef leqdic-ines akked wayen i ɣ-d-yettheggi ar zdat, ladɣa di 2019. Ad t-id-nsel. Amek i tettiliḍ a Yidir? Azul, Muḥend Saɛid, ad isal fell-ak lxir, aql-i bxir, akken i qqaren. Voilà, ma tili ṣṣeḥḥa, ayen nniḍen wicqa. D acu i d-tewwiḍ akka d ajdid, d amaynut? Wwiɣ-d yiwen wammud n yisefra, qqaren-as, semmaɣ-as, fkiɣ-as azwel Acqarayt. Voilà, d tamedyazt, am akken ddeqs-agi tura deg i d-yeffeɣ umenzu, tura wagi ilul-d d wis sin, voilà. Acqarri, d acu i d lmeɛna-s? Fehmeɣ-t-id mliḥ. Acqarri, ma k-d-fkeɣ, yeɛni, isem i s-yettemcabin. S tefransist qqaren-as le défi, s taɛrabt qqaren-as taḥaddi. Voilà. Ki wara-yi-d Rebbi tura nekkni, yeɛni, ɣer i fkiɣ azwel-agi i wammud-agi. Acku tura nekkni nesɛa acqarri, c'est-à-dire on a un défi à relever. Imi tura tamaziɣt, aql-aɣ la nettaru yis, la nessefruy yis, ad nxeddem yis sinima, ad nxeddem yis anezgum, et cetera, plutôt amezgun. Et tura, on n'a pas le choix, wagi d acqarri, ilaq ad neqdec yis, ilaq ad tt-nessekcem, i wakken, Il faut relever le défi. Il faut relever le défi. Mačči nettɛeggiḍ tamaziɣt, tamaziɣt, umbeɛd tura nhedder s trumit. Tura nettmeslay s trumit. Ih, tura ilaq ad tt-nesseqdec di yal aḥric. Dɣa nekkini atan acqarri-agi bdiɣ. Saɛid uzenzani, mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Saɛid uzenzani, mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. D acu i d-tettheggiḍ ar zdat, akka deg useggas i d-iteddun, 2019? Alors, akka yella yiwen, amek ara d-iniɣ, c'est un album, qqaren-as Leslam, tura, amek i qqaren tura tamedyazt tuẓa ar zdat, ula d lmusiqa. Amek i tt-xeddmen, voilà. Ouais. Donc, xedmeɣ-d deg-s 17 isefra. Mkul asefru xedmeɣ-as, mačči nekk i s-ixedmen lmusiqa, d Murad Ḥemmadi, yiwen ilemẓi akken, yeɛni, yeẓwer di lmusiqa. Yal asefru, imi s-yesla, yessels-as-d, akken i neqqar, lmusiqa. Ilaq ad d-iffeɣ di janvier-agi 2019. Ncallah. La jaquette tewjed, amek i qqaren, kulci yewjed. Iḍebsiyen-nni wejden. La production. Voilà. Yenna-yas ad d-iffeɣ di janvier-agi, ncallah. I ccna, amek? Ccna daɣen-nni, kif kif. Tura imi d-kfiɣ wagi, isefra-agi akked lmusiqa, quand même, yeṭṭef-aɣ lweqt i wakken ad t-nekfu. Tura imi nfuk, twalaḍ ccna tikwal ttɛeṭṭileɣ i wakken ad t-ssufɣeɣ daɣen-nni, xaṭer bnadem ilaq ad ten-timiz irkelli, ama d lmusiqa-nni, ama d imeslayen-nni, nettuɣal ɣer-sen, yella wayen ttekseɣ, yella wayen i d-rennuɣ. Daɣen, di yennayer-agi, mi d-yeffeɣ wagi, ad uɣaleɣ ad kecmeɣ ar studio daɣen, i wakken ad skelseɣ T'enregistrer. Tizlatin timaynutin, ad enregistrer. Acḥal n tezlatin akka i d-theggaḍ, yeɛni? Alors, wallah ma ẓriɣ, balak tmanya neɣ ad ɛeddint. Yezmer lḥal 10, yezmer lḥal. Tura ɛla ḥsab akken qqaren l'arrangeur, axaṭer tikwal yettekki di l'album. Ki ḥemmleɣ ad ciwreɣ akk wid ukud qeddceɣ, ama d l'éditeur, ama d l'arrangeur, ama llan wid aknin tagi xas ad teddu, tagi xaṭi, et cetera. Safi, ilaq ara qqaren, imensi ɣef wayeg ur msefhamen ara iɛeggalen, tikwal ur yettẓid ara. Donc, awfan, nekk ḥemmleɣ mi ara yi-d-fken akk akka ṛṛay-nsen, ma ṛṛay meḥsub, akken i qqaren, ilaq ad t-necrek, akken ma ad d-yeffeɣ, nettekki akk deg-s. Aseqsi aneggaru, imahat les galas, ayen akka nettraǧu, neḥḍer yiwen, Ur as-ak-iniɣ, d ugur ameqqran. Nekk qqareɣ-asen ma iliɣ, qqaren-iyi-d ayɣer ur tettekkiḍ ara di lgala leflani, di lgala leflani. Qqareɣ-asen, yura-d Rebbi aseqsi mačči nekkini, yeɛni, ur ttarwel ara rewleɣ i useqsi. Ur k-id-ɛerḍen ara, neɣ amek? Ma yili win yurganizin, wid i d-iheggan tameɣra, neɣ lgala, neɣ ad tafeḍ wid yessnen, wid, tura mi ara yili ur yi-d-sawlen ara, nekkini ur ttruḥuɣ ara ar ɣer-sen, ad sen-iniɣ ayɣer ur yi-d-ɛriḍen ara. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, ilaq d nutni ara k-id-yeɣren. Tura nekkini anda i yi-d-sawlen ttruḥuɣ, ladɣa, yeɛni anda i d-ttbaneɣ, akked les associations, neɣ tidukliwin, mouvement associatif, sawalen-iyi-d. Anda i d-nnan, waɛa ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Mais widak-agi, les galas-agi, anda ttekkin yidrimen, anda yettekki akk, Ur tezmireḍ ara tinna. Ur zmireɣ ara, bon, ur yi-d-sawalen ara ɣer-sen. Nekkini ur ttruḥuɣ ara, d am akken. Ncallah ad d-yili, tura kan, ncallah. Nekkini ma sawlen-iyi-d ad ruḥeɣ. Ur sawlen ara, aql-i qqimeɣ. C'est noté. Tanemmirt-ik a Yidir, bon courage. Yal tikkelt akka ma d-terzuḍ ar ɣur-i, wellah ar ferḥeɣ. Wellah, yenk avec plaisir i d-ttruḥuɣ ɣur-k. C'est rare, les chanteurs, wellah ma tziɣ ɣur-sen akkagi. Ẓriɣ keččini akka tesɛiḍ ssḥur. Non, tuɣac-ik ɛeǧbent-iyi mliḥ, yeɛni, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Surtout tin n Feṭṭaḥ Menduc. D lɛali. Yiwwas, ncallah, ad s-nexdem. Ncallah. Tanemmirt. Tenna-yi Feṭṭaḥ Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k, ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Nniɣ i Feṭṭaḥ.